Malaikat gak ada sentimen yang paling dohir tentang hadis sahih niku. Wonten gen pengajian kados ngaten iki jenenge pengajian. Terus dari pangeran innalillahi ta'ala malaikatan sayyahina fil ardi. Allah di malaikat sing tukang mlaku-mlaku. Terus ketika ketemu khilafat zikri majelis zikir mereka ikut. Dan mereka semuanya kata Allah, kamu harus mencatat mereka orang yang saya ridhoi, saya ampuni. Malaikat yang muni oke, tapi yo ono drengkine, muni ngene. Inna fihim rajulan khata. Di antara mereka ana wong sing pegane salah Gusti. Mereka ikut majelis juga niat ngaji, golek kancane ning kono. Dadi ora niat ngaji, mergo ora kancane ning kono. Dene ngenteni akhire ning majelis iku. Pokoke ora niat apa? Ngaji. Ya contohnya iso diterusno dari bojo, dari utang macam-macam lah. Pokoke ora niat apa? Ngaji. Tapi apa dari pangeran? Ora dari pangeran. Hum al qaumu la yasqabihim jalisuhum. Ora malaikat, masa sing rono ora niat ngaji lah. Aku wis sumpah ngger wong bergabung wong iku ora bakal celaka. Wis kudu mbok tulis apik. Ya akhirnya muni oke, tapi protes sik. Dari sama malaikat kan duwe apa? Protes itu we. Kayak rai-rai sampeyan diangkat dari khalifah, malaikat ya protes atas alufiha mayusidu fiha wasfikut dima. Rai-rai ngoten dari khalifah wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisu. Pantese ra kula dadi pemimpin wong tukang maca napa. Tasbih. Malaikat pangeran unike ra nerangno. Mergo pangeran ya pirsa nek kowe kelakuane ngono ya ora kok terus muni ora manusa apik ya ora apik. Wis pangeran ngendikan ini alammu. Mas kowe ora apa ora aku jare sing ngono tok dijawab. Kowe ora apa ora aku. Ya jogeman sering dosa ya mari ngel-ngelono malaikat. Ya nak nganti mbok ngel-ngelo dendam repot. Pala napa? Repot. Jadi mulane hati-hati hubungan dengan malaikat. Mulane Fatihah iki malaikat karubiyin rohaniyin yo sering di Fatihah kiai-kiai iku ben rapati sentimen, paham ge ben rapati napa? Contoh sing paling masyhur ya Jibril. Fir'aun niku bareng ape tenggelam, iku ya iman. Fir'aun niku bareng ape tenggelam ya iman, niku masyhur binasil Quran. Amantu annahu la ilaha illalladzi amanas bihi Banu Israel. Aku iku iman nak pangeran ya pangerane Bani Israel. Sekampangane muni la ilaha illallah. Iku Jibril lu mangkel, kok penak ning donya aku pangeran digas anape mati husnul. Iku langsung diseseli napa? Lemah. Fa akhadha Jibril qabdatan min turabin wa tasahu fi Fir'aun. Karena lemah diseseli cangkeme kok penak ke husnul khotimah. Cita-cita aku nyiksa kowe kok ke husnul. Jadi wah ya malaikat itu sentimennya masyaallah tenan. Nah tapi zaman kita ngaji cilik itu jadi malaikat rada sentimen. Iku ya ilmu zaman cilik gede ya rubah. Aku ya ngandel kayak cilik dikandani dari malaikat itu rada nafsu, rada mikir ya ngandel. Tua-tua ya rapati ngandel. Tapi ya kowe nak mulang cilik ya ngambil ilmu cilik. Ya pelem nabi enom ya kecut tapi tua ya mateng ya ora sabuk protes. Ini kok tambah suben tua-tua mana ya tambah mau kumpul gue ya orang lah gue protes. Wah ya ujilah kok kumpul. Saya kira pantas saya kumpul. Bodoh jelas ya tapi suben itu wah ya kumpul. Jadi malaikat ngoten dia gak ada sentimen. Tapi aku mau semuanya terkendali rakyat kita itu rakyat terkendali sekali dia sentimen hasil be wong no. Nah malaikat buatan sentimennya itu cek fillah walillah mau. Sanggeng manggele malaikat teng sinten Fir'aun wong bedigasan sak dunia ini bedigasane kelas tinggi aku pangeran muangkel Jibril wong kok ana wong aku napa kok penak pe mati tobat dadi maca la ilaha illallah genep diseseli lemah be sinten Jibril ben ora kasil husnul di sampean mbok iku debat Jibril mbek Fir'aun karo nanti debat sebetulnya saya husnul khotimah kok debat sekarang ala garu-garuan pengadilan di hukum publik itu pengadilan
Jadi itu tadi itu boleh ya. Jibril melakukan itu boleh karena tadi orang itu kalau senang pangeran pasti punya sentimen fillah, punya ghirah fillah. Jadi pasti dalam pengadilan itu dimenangkan Jibril karena husnul khotimahnya Fir'aun itu salahnya kan dia sudah tenggelam. Itu biman zilatil ghorghoroh, dia biman zilatil ghorghoroh kaya wong sing wis keler-keler. Mestinya tobat yang masih rasional, masih ikhtiaron itu ketika dia mestinya di tepi apa? Pantai, itu masih ikhtiaron. Tapi ketika wis tenggelam tapi masih sadar ya, tapi sudah halatan ittiroriyatan ya, kondisi yang sudah semuanya terpaksa, itu sudah ada diterima tobat. Sehingga kalau sudah ada diterima tobat, Jibril juga terima sesuci kalimah thayyibah dilafadzna sinten Fir'aun. Ini sentimen yang bagus. Sehingga nanti di pengadilan pasti menang siapa? Jibril, karena ini sudah halatan ittiroriyah. Makanya dalam fikih itu misalnya pitik, ya musuh sing pitik tendang sepeda motor duar, ya jangan nyawane tapi kejat-kejat kan. Kejat terus rohen ke susu disembelih, itu disembelih sampai anak putune. Iku ora oleh, iku haram karena dia punya nyawa itu sudah nyawa sing ittiroriyah napa? Nyawa napa? Ittiroriyah. Itu nak ning fikih kan dijelaskan jika dalam kecelakaan ayam itu pasti punya hayatan mustaqirrah, hidup yang masih normal, maka dihukumi hidup sejati. Sehingga kalau disembelih berarti kan nyembelih hewan hidup. Tapi nek kejat-kejat kan, kejat menculot buat cekel ya ora roh terus buat sembelih. Itu jenenge hayatan ittiroriyah. Itu kalau disembelih berarti kan nyembelih hewan sing mati. Paham ya? Tapi nak berkecelakaan kena sikile cek pilek-pilek roh rugen cek roh pilek-pilek terus berharap diobati jebule sebelah. Cek halal yo perkara deh. Cek di halatan apa? Ikhtiariyah no. Halatan ikhtiariyah. Dadi ana aturane iku. Nak ning desa-desa ora asal cek kejet-kejet kok burung mati ora iso. Iku ono wis mbok barola ya mesti pemenang sing kena dasi, kejet-kejet itu kok prosedur standar, pancen wong ape mati kudune kejet-kejet, ora kok perkara cek urip. Paham nggih? Itu kali koyo ekor cecek apa? Pedhot, itu standarnya kan kudu kejet-kejet, tapi coba arep dicek urip. Wis pancen ngono, aneh-aneh. Maksudnya kebo bar disembelih iki ora langsung mati ya, kejet-kejet iku standar iku. Yen prosedur malaikat gawe ngono. Paham ya? Nah, sekarang ketika Fir'aun tenggelam kejet-kejet itu sudah ittiroriyah, bukan apa? Ikhtiariyah, satu gerakan yang sudah semuanya itu ittiror, apa? Ittiroriyah itu sudah di luar apa ikhtiar, di luar karepe sendiri. Nah, itu tobatnya sudah enggak di. Karena kalau suwon gitu, kalau mau ngandel kalau, sementara lah paling enggak sampai ke alim kayak aku. Kau nak eling pangeran pas ngopi, misalnya kepeksa ke rokok ya pas rokok. Karena itu halatul ikhtiar, nopo halatul pas ngopi seneng pangeran. Kaya apa mleteni wong ngopi atau wong ngopi es teh, pas mlete pas sadar eling pangeran. Itu jelas ikhtiar ya. Pas iku gue seneng rodo ya iso, seneng maksiat iso wong waras jebule seneng. Tapi nek seloro rodo setru anak mulai nyio-nyio, kanca mulai nyio-nyio wis ngising ning bantal sih sabet iki. Seneng pangeran jare pikiranane bangkune wae kene ra seneng aku. Berat iki napa? Berat. Lan kula nate ngalami kasuf niku, saurip-urip kula nate ngalami kasuf ya pas mangan karena itu tadi meskipun sekian menit sekian detik ke ngomong sing para pangeran niku ngukur ukuran farq iku ketika halatan ikhtiariyah, ketika napa halatan ikhtiariyah itu kita benar-benar normal fit dan waktu yang paling kita senang misalnya umumnya orang lanang misalnya bar ngopi waktu paling kita senang
itu kita peruntukkan Allah. Ya kadang-kadang lo agar Nabi yang mikir Gusti ulun mati ora seneng lo sih tok terus iso mulang iso berjuang. Mau ning swarga terus ngeloni widadari. Kangge agama jenengan untunge apa? Itu kan hadun nafsi ini urusan kula. Makanya banyak ulama yang enggak senang mati. Banyak ulama yang enggak senang mati bukan karena enggak ingin surga. Karena kalau saat di dunia Gusti masih bisa sujud sama jenengan, masih bisa mulang berjuang. Anak mati ra ngeloni widadari wa hadun nafsi. Kok mana nak mlebu neraka malah itu lebih parah lagi. Sehingga mereka memikir haddu adatin, memikirkan agama dibanding kepentingan sendiri. Makanya dalam fatwa-fatwa ulama sebenarnya orang perang minta syahid itu salah. Kalau ditakdir syahid bagus, kalau minta syahid itu enggak baik. Karena dengan Anda syahid artinya berakhir Anda berjuang lillahi kalimatillah. Karena niat berjuang lillahi kalimatillah. Semua teks hadis gitu. Kamu kalau jihad harus niat lillahi kalimatillah. Mengangkat kalimat Allah. Niat mengangkat artinya kamu masih mati apa hidup? Bisa memberi kontribusi mengangkat, coba kamu jawab. Masih hidup. Makanya kalau kamu nggak usah punya cita-cita ingin syahid. Kalau ditakdir syahid urusannya Allah. Paham ya? Saya ulang lagi, ditakdir. Tapi kamu nggak usah kepingin syahid. Mereka nak kepingin syahid kadang-kadang nggak memenuhi standar keamanan. Sementing nang mati. Gak latihan pencak silat sih, sementing nang mati. Padahal dengan nang mati mesti ambisi menang ning swarga, nang ngelon widadari, trauma bojo elek ning bojo macam-macam kan terus panjang napa? Makanya kalau ingin perang misalnya atau ingin apa saja kok ini ayati lillahi kalimatillah. Meskipun nanti di antara takdir kita mungkin mati. Lalu kalau mulang ini seneng banget. Di dalu kula teng mata oleh ngantos setengah setunggal. Terus kula wangsul teng dalam ngantos jam kalih subuh terus mriki. Ya pikiran kula sederhana, mergo kula cek ikhtiari. Dene ikhtiar iku cek waras, cek ikhtiar. Kuwatir kula keleleng pangeran sabare loro-loronan iku wis gak keren apa? Ora ana kok. Mungkin dia diterima saking apiane pangeran tapi mboten keren. Kelasnya rendah sekali. Nah, wanyen waras tenan ya saiki napa? Saiki mumpung halatnya masih halatan ikhtiar yang nama halatan ikhtiar semuanya masih dalam kendali kita. Paham ya malane nek iso ya ikhtiar tauan itu nurut kelawan ikhtiar au karahan iku dawuhe pangeran tapi kan arah nurut jare pangeran dia tak peksa wong amen kelayaban ae pas sehat pangeran kepingin wong lanang ora kelayaban dipeksa disetrukno. Nah iso ya ora kelayaban zaman urung stroke. Paham ya? Lah nek iso Gus, yus ngenteni wae. Tapi aja lah. Sakit do kene kok malah. Ya mos yo ngono. Adik ora kan. Terus mari. Aku ndogaku ya karo Gusti bocah serapati keluyuran ujian kok. Ya tak warai carane dadi wong sing parek pangeran ya. Dadi hukume pangeran ku sito. Gini ku wong uripku kon ibadah ya yuhal mudassir kum fa'andir. Dadi ora usah kepengin kesusu mati. Ora ditusur mati ya mati wae tapi ora usah kepengin. Piye-piye dengan kita hidup itu nambah-nambahi jumlah wong sing sujud yang pangeran. Dia dengan kita aja urip nambah jumlah wong ngaji kan lumayan gue rame-rame. Paham ya? Jadi kadang-kadang wong ngaji ilmu itu mau berdasar zuhud. Mergo rafadho ilu syuhada wong sing mati syahid itu dekne kepengen mati. Dekne gak mikir dengan dia mati berakhirlah sudah dia memberi kontribusi lillahi kalimatilah dan teng hadisnya seperti itu mangko talalitaku na kalimatu wahyal ulia iku bahwa syahid dewe enak dewe kanjeng Nabi wong perang kok niate kalimatu wahyal ulia iku dekne syahid berarti niatnya dia kan memberi kontribusi terhadap lillahi kalimat lah engko sing ditakdir mati kita sebut syahid. Ora kok min awalil amri rapati jaga keamanan, kapok melarate terus semangat. Semangat bintang apa? Mulane cara kula perang panglima perang.
Mustafa Ruhin rata jauh semangat sahite mesti kere-kere panjang ini mesti wah Ken kok gak gue tameng mboten alamat salamat alamat padahal sih suka-suka nganggo standar apa kapan kan gak gue tameng mboten lho pedagang wis rusak kabeh wong ora apa-apa wah alamat ini tapi ya apik dibanding wong kafir ya apik iku cuma itu kelas yang kurang baik. Terus bukti ketiga dari ulama-ulama nyatanya semua nabi itu tidak ditakdir mati syahid di medan perang. Itu bukti tentu Allah memilihkan nabi itu yang kayak apa nabi muji orang yang meninggal syahid, tapi nggak ada nabi yang ditakdir kabudut fi ma'rikatil kufar ya. Ya tentu semua nabi syahid, pokoknya nggak ada yang ditakdir sedemikian cara nabi kabundut. Karena kalau nabi kabundut berarti simbol ilahi kalimat ilahi itu hilang. Meskipun tentu kita berkeyakinan semua nabi kabundut apa syahid meskipun dengan cara yang berbeda. Tapi nggak ada yang kabundut fi ma'rikatil kufar ketika duel apa? Duel apa? Saya ulang lagi ya. Jadi yang dikatakan syahid menurut ulama ya kita khusnudon, semuanya kita khusnudon. Kalau orang yang mati syahid fi ma'rikatul kufar itu syahid bagus. Tapi saya sebagai ulama ngikuti ulama-ulama dulu, kamu jangan punya niat syahid itu bentuknya yang seperti itu. Maksudnya aku nang perang, nang mati mesti terus ambil. Nang mlebu swarga, nang ngeloni widadari mesti urutannya kan. Enggak, semuanya kita perang litakuna kalimatu wahiyal auliya wa kalimat ladina kafarus sufla. Nah kan wa ja'ala kalimatal ladina kafarus sufla wa kalimatu wahiyal auliya. Ya sudah, setelah itu mungkin kita ditakdir syahid. Hal itu enggak apa-apa, bagus. Tapi kalau min awalil amri gue ora pati safety lah, ora pati jaga keamanan, rapati opo. Dan orang perang kita tajak mus, kue rugen us ratalpun, us janji ya us, kos, sama sarung atau sedar. Lagi perang orang detik us mati sih. Wah malah ngel-ngelau. Orang lani ngaji, di kena opo. Setahu kula para ulama ngendikan sampean delok teng tafsir Syekh Nawawi ketika wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat, beliau cerita fatwa ulama tentang niat syahid. Ya niat apa? Syahid. Soal Nabi ngendikan fadhilus syuhada, tentu ya kita percaya orang yang mati syahid itu begini fadilahnya begini. Oke itu iya, tapi ada aturannya untuk sama seperti kita sholat kenapa ditompo pangeran, sholat itu juga itu niat sholat tembi ditompo pangeran kok itu kehadir nafsi sholat nang ditompo pangeran kok nak ditompo aku dilebono swarga ujung-ujungnya kok nang ngeloni bidadari ya orang niat sholat itu niati wakum minas sajidin warka'u ma'rokin Gusti makanya nadone wong ning donya iku sujud pantes jenengan disujudi titik wis iku ditompo pangeran malah. Kalau balik malah, kita niat sholat ya Gusti pantas jenengan disujudi, banyak jenengan pangeran, pantas jenengan dirukui banyak jenengan. Jadi keren, mas wajar lah kalau kau ino pada pulau tak tembel nonton bumi demi sujud jenengan. Orang pak malamnya mikir hadir nasi tompo sujud kulo, kok amatir ribu jeneng. Seneng ane kok mikir rawa dewi. Mesti terusannya tompo sujud kulo, kolom di suwargo ngelon widadari utang lali macam-macam, kelakuannya semuanya. Cek susah sih ngelem pangeran sing ikhlas wong kok elek ngono. Kadang-kadang mbek wong yo mangkel. Dimangkul iku wong apik wong sujud tenan. Disenengi cek goblok. Kan kula niku dadi kiai yo bingung. Akhirnya dadi ning ngaten iki. Ambek bingung sithik tapi mlaku. Dadi kabeh perintah ning Quran iku wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin wa qum minas sajidin warka'u ma'arraqiin.
kum fa'angdir wa rabbaka fakabir. Jenenge pangeran wis pantese ditakbiri, pantese diagungi. Ora kok ngagungno pangerane pikirane nang ditampa nang mlebu. Wis mesti Allahu Akbar jenengan pantese kula takbiri kabira walhamdulillahi katsira. Pantese kula dadi manungsa nggih inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatharas samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal pantese kula nggih matur jenengan sing ngatur langit bumi. Kula sekali-kali tidak akan menyekutukan jenengan. Terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Salat kula, ibadah kula, urip kula, mati kula kabungane jenengan kabeh. Nah kowe kan gak salat kula kudu untuk opah swarga. Haji kula nggih kudu opah swarga. Mergi kula mun bosen di bojo elek, lha iki kejan untuk opah bojo akeh. Ayu. Iku kelakuan nopo? Iku ajarane sapa? Aku dadi ulama ora tau ngajari ngono kok murid kudu ngono. Lha iku kan kreasi ide iku bid'ah. Lah ora ana gurune do nglakoni ya jenenge apa? Wong gurune ra ngajarno ngono kok muridé do dadi. Wong saku kabeh guru-guru kita ngajari inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mangsa aku wong waras suara itu ngajari nih, tapi kok dadine ngono ya ora roh iku di luar kendali no. Di luar apa? Cara partai politik wis ora iso dikendhalekno. Ya tapi kabeh ku proses nggih. Muga-muga barokah goblok ku pangeran maklumi terus dianggap rapopo. Alhamdulillah. Ya syukur tok satu-satunya harapan. Mergo nek ngaji-ngaji fikih kan ngono angger ana wong salat kok keliru. Angger ingkana aliman amidan batolat salat dulu. Tapi wa ingkana jahilan tabtul kok penak. Angger bangsa ora ro iku hukume ra sida napa? Batal. Lan iki dikonjang alim kula. Dadi alim gedun. Tapi amen batal lah malah. Angger nek bab salat bangsa salah kan ngono. Nek wong iku aliman amidan kok wonge ngerti kok tetep nglakoni tapi ra bodoh. Gak batal. Kok penak Gus dadi bodoh betul dadi wong alim. Perkarane aman apa? Batal. Ya ngono to. Gue misale mangan daging asu, ngerti nek daging asu hukume apa? Haram. Nek ora roh. Halah kok penak dadi ora roh. Ya ora wari malih nggih dadi kula suwun dilatih ikhlas iku dilatih. Kan aku penek mati ning donya wis pokoke mangan, ngopi, ngombe es teh iku wis nikmat-nikmat diparingno pangeran. Mbok yo sekali sujud wis ora usah mikir nikmat sing kembali ke kowe, wis nikmati wae. Pantese kowe iku sujud yang pangeran. Wong ajarane sujud coba tak waca ketake sujud. Misale sujud syukur atau sujud tilawah. Sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sebetulnya ajaran sujud umpama kita donga kan ngono, ya Allah wajah kula nu sujud teng jenengan. Jenengan nu sinten? Jenengan adalah zat sing gawe mripat kula, gawe kuping kula, gawe senjata yang saya butuhkan dalam fisik saya. Semuanya itu bikhaulihi wa quwwati. Semuanya hanya kekuatannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus dipuji fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sungguh kau zat yang terbaik dalam penciptaan. Artinya itu tenan, itu kawula tenan. Nak sujud muji pangeran subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Kok sujud ni subhana rabbiyal a'la dibaleni ping 3. Mau suci dan sembuh. Orang kaya kuwe sujud itu semangat dulu. Pangeran itu serata duman. Pangeran itu kaya apa ya? Kaya kantor sing proposal. Pokoknya di jalur. Yo le, pangeran ya seneng ae. Mergo wis makome ngono iku wis. Alhamdulillah dibaro lah nyatane ya pangeran dibaro. Tapi nyatane dibaro ra disembatan iki. Itu bukti ada masalah. Kok nyatane kok ora napa? Tawarai gitu terus nake kepengen daftar jadi wong apik ya dilatih. Ya aja terus lah wong apik terus juga mungkin, tapi dilatih lah. Sekali-kali us iman ainul yakin hakul yakin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Mulai dawuh Sayyidina Umar, laula salasun la ahbabtu an altahiqa bil mauta. Umpama ora ana barang telu aku wis kepengin mati. Andaikan tidak demi 3 hal ini saya sudah ingin mati. Karena 3 hal ini saya tidak ingin mati. 1, an adu ajab hati lillah. Saya gak berani mati karena saya masih menikmati sujud. Hanya dengan saya hidup, hanya saya masih bisa sujud. 2, karena saya masih bisa berjuang menegakkan kalimatillah. 3, saya masih bisa ngaji, menyebarkan kalimat-kalimat thayyibah pada umatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya mereka itu ingin hidup bukan karena ingin wis melarat suwi aku mau mati nek orang sugih. Kena ngono kan cita-cita mu jogeman. Jogeman mojo kowe wani urip mergo cita-cita apa? Melarat suwi nek orang sugih mau apa? Mati. Jogeman. Jadi kita berani hidup dari Sayyidina Umar, andaikan tidak 3 hal saya ingin mati. 3 hal yang menjadikan saya ingin mati. 1, an adu ajab hati lillah, saya karena masih berkeinginan meletakkan jabah saya lillahnya, kamane aku cek kepengen ya baik walau suwun lah ya dilatih kau sidik dilatih. Terus ngoten nggih kula suwun sangat gitu. Terus ojo cuman wong terputus saking ulama. Ki ulama itu fatwane itu paling akurat lah. Kalau neliti banyak fatwa tapi nggak ada seakurat fatwanya ulama karena tadi setelah dijelaskan itu semua fatwanya itu multaqotun atau diambil min durori kalamillah, mesti dari mutiara kalamu. Kayak tadi memang semua jihad yang diterangkan Tuhan itu pasti litakuna kalimatullah yal. Nah, terus orang itu meniat syahid itu kan gara-gara ngerti fadilahnya mati syahid, terus semua orang kepengen mati syahid. Nggak ngerti itu ada aturannya. Ya aturannya tadi yang jihadnya li'ilahi kalimatillah cuma ditakdir. Ya sama kita sujud itu niat sungkeman yang pangeran, meskipun Allah karena baiknya menerima sujud kita. Tapi kalau orientasi sujud itu ditompo, berarti itu kan mau orientasi menguntungkan diri kamu sendiri. Paham ya? Jelas ya?